El misterio del murciélago. El secreto catalán que conquistó Cuba. Bienvenidos a bordo de una travesía donde el tiempo se destila y la realidad se disfraza. ¿Alguna vez te has preguntado cómo un pequeño pueblo de pescadores a orillas del Mediterráneo terminó gobernando los paladares de todo el planeta? Prepárate, porque estás a punto de entrar en un laberinto de intriga, barcos negreros, fortunas indianas y el rugido del cine fantástico. Esto no es solo historia, es una aventura de ida y vuelta entre el salitre de Cataluña y el fuego de Santiago de Cuba. En este viaje, descubriremos por qué Sitges es el lugar donde los zombis caminan por la tarde, las reinas del carnaval bailan al ritmo de la caña de azúcar por la noche, y la libertad se respira desnuda en sus calas secretas. Pero antes de empezar, déjame soltarte una bomba que te volará la cabeza. ¿Tú ya sabías que el murciélago de Bacardí no es cubano, sino catalán? Muchos creen que nació en las selvas del Caribe, pero la verdadera mística viene de las raíces de don Facundo Bacardí, un visionario de Sitges, que llevó en su sangre la tenacidad del Mediterráneo. El famoso logotipo no fue una casualidad tropical. Nació de un criadero de murciélagos que habitaba en las vigas de su primera destilería. Sí, pero bajo la mirada de una familia que entendía la cosmovisión europea de la buena suerte. El ron más famoso del mundo tiene ADN 100% catalán. Únete a la aventura. Canal Al Contrario. Si te apasionan las historias que nadie te cuenta, los misterios ocultos tras las fachadas modernistas y los viajes que desafían la corriente, esta es tu casa. Dale un me gusta a este video si te ha sorprendido el origen del murciélago. Y sobre todo, suscríbete y únete a nuestro canal, Al Contrario. Aquí nos seguimos la ruta marcada. Navegamos contra la marea para descubrirte la cara oculta de la historia, la magia del cine y la fuerza de tradiciones que queman como el ron puro. ¿Estás listo para conocer el Sitges que nunca te contaron? ¡Empezamos! Todo comienza bajo el silencio de la piedra. El nombre de la villa, Sitges, no es un adorno poético, sino una herencia de la necesidad. Proviene de las sitjas, esos hilos profundos y oscuros, excavados en la roca, donde los antiguos guardaban el grano para protegerlo de la humedad y el pillaje. Pero en 1814, en la penumbra de esas cavas, lo que germinaba no era solo trigo. Se gestaba una ambición líquida que décadas más tarde se convertiría en el espíritu de una nación. Facundo Bacardí Massó no nació entre lujos, sino entre los planos de su padre, un maestro de obras que le enseñó a entender la estructura de las cosas y el rumor eterno del baluarte. Creció respirando esa mezcla de incienso de la iglesia de San Bartolomé y el olor visceral a salitre y brea que emanaba de la cofradía de pescadores, donde los hombres de piel curtida descargaban redes repletas de plata viva. Aquel Sitges era un pueblo de miradas clavadas en el horizonte, donde cada joven sabía que su destino estaba en algún punto más allá de la línea donde el azul del mar se funde con el cielo. A los 16 años, impulsado por ese viento de aventura que soplaba en las tabernas del puerto,
Facundo partió hacia Santiago de Cuba. Dejó atrás las sitjas de piedra para encontrarse con la exuberancia de una isla que ardía bajo el sol. Fue en 1862 cuando ocurrió el milagro en una vieja destilería de techo de hojalata. Allí, el aire estaba saturado de melaza y humedad. Los trabajadores locales evitaban las vigas del techo, pues una colonia de murciélagos de la fruta había reclamado el lugar. Para muchos, aquellos seres eran habitantes de las sombras, presagios de la noche. Pero aquí es donde la historia se tiñe de mística y cosmovisión. Amalia Victoria Moreau, la esposa de Facundo, poseía una sensibilidad educada en el crisol de culturas del Caribe. Ella sabía que para los nativos taínos, el murciélago no era un demonio, sino el guardián de la unidad familiar, un símbolo de salud, perspicacia y buena fortuna. Mientras Facundo refinaba el ron, utilizando carbón vegetal para domesticar el aguardiente de caña, que hasta entonces era una bebida de piratas y jornaleros, Amalia vio en aquel vuelo nocturno el sello de identidad perfecto. Aquella decisión fue un acto de alquimia cultural. En una época donde muchos no sabían leer, el logo del murciélago se convirtió en un lenguaje universal. Así nació el ron del murciélago, un elixir nacido de la disciplina de un hijo de Sitges y la visión mágica de una mujer que entendió que la verdadera fortuna vuela de noche, protegiendo el secreto de una mezcla que cambiaría para siempre los paladares del mundo. Si cierras los ojos, mientras caminas hoy por el paseo de la ribera, el aire salino del Mediterráneo parece mezclarse con el recuerdo del calor húmedo del Caribe. Al abrirlos, la arquitectura te confirma que estás en un lugar fronterizo, una embajada visual de Cuba en Cataluña. Son las casas de los indianos, palacetes que no fueron construidos simplemente para habitar, sino para proclamar una victoria. Aquellos aventureros que, como la familia Bacardí, partieron con poco más que el apellido y regresaron con las arcas llenas. Trajeron consigo una estética que parecía robada de las avenidas señoriales de El Vedado o de las mansiones de Miramar en La Habana. Estas casas rompieron con la sobriedad del antiguo pueblo de pescadores. Se elevaron con techos de alturas vertiginosas para invocar la frescura de los trópicos y se adornaron con grandes ventanales de persianas de madera, diseñadas para filtrar una luz que ya no era solo catalana, sino que buscaba el brillo cegador de las Antillas. En sus jardines delanteros, un elemento se convirtió en el tótem indiscutible del éxito: la palmera. Plantar una palma frente a la fachada era el código secreto de los indianos. Una bandera botánica que gritaba a los vecinos: he cruzado el océano, he domado la fortuna y he conquistado las islas. En el corazón de este trazado de nostalgia y lujo se alza el Mercat Vell, Mercado Viejo. Construido con el característico ladrillo visto y el hierro del modernismo catalán, este edificio es hoy mucho más que una joya arquitectónica. Es la Casa Bacardí, un verdadero portal en el tiempo. Al cruzar su umbral, el bullicio de la playa desaparece para dar paso a una atmósfera
de intriga industrial. Aquí, el visitante se sumerge en el misterio de la alquimia de Don Facundo. Los secretos del filtrado por carbón vegetal y el reposo en barricas de roble blanco, procesos que transformaron un aguardiente rudo en un elixir de seda. Es en este espacio donde la historia se vuelve líquida. Entre sus muros, el ritual de la mezcla cobra un sentido político y romántico. Aprender a preparar un daiquiri o un Cuba Libre no es solo un ejercicio de coctelería, es un homenaje a la independencia. El Cuba Libre, nacido de la mezcla del ron Bacardí con la Coca-Cola americana en el cambio de siglo, es el sabor de la libertad de una isla que dejó de ser provincia española para convertirse en nación. Una transición que los propios hijos de Facundo, como el patriota Emilio Bacardí, vivieron en primera línea. Así, cada columna modernista y cada sorbo de ron en Sitges son hilos de una misma trama, la de un pueblo que supo destilar su ambición en Cuba para luego embellecer con su luz las costas de Barcelona. Bajo la superficie de los palacetes de mármol y el aroma a ron añejo, late un Sitges más antiguo, uno tallado por la sal y el sudor. Porque esta villa no solo se construyó con el oro de ultramar, sino con la persistencia de quienes nunca se fueron. En los rincones del puerto, la cofradía de pescadores se erige como el último bastión de un gremio milenario. No son solo marineros, son los custodios del secreto del mar. Mientras los indianos soñaban con el Caribe, estos hombres leían las corrientes del Mediterráneo, manteniendo viva una hermandad que entiende el respeto por el abismo azul. Es un mundo de manos callosas y redes que al caer la tarde traen consigo el sabor del chateau y la esencia de un pueblo que nunca olvidó sus raíces de escamas y libertad. Pero si el mar es el espíritu, la malvasía es la sangre. En las viñas que rodean la villa se cultiva esta uva, un tesoro traído, según cuenta la leyenda, por un soldado de los huestes almogávares desde el Mediterráneo oriental. La malvasía de Sitges es un vino de una dualidad fascinante, dulce en el paladar, pero resistente a las plagas y al tiempo, tal como el carácter sitgetano. Es un licor de color ámbar que guarda el sol de la costa y que durante siglos fue la moneda de cambio y el orgullo de las masías locales frente al empuje del turismo. La mística de esta tierra alcanza su punto más alto cuando el crepúsculo da paso a los rituales de fe y peligro. La moixiganga no es solo un baile, es una arquitectura humana de origen incierto que detiene el aliento de quienes la observan. Vestidos con ropajes que evocan siglos pasados, los danzantes elevan torres y figuras que representan la pasión, creando un silencio sepulcral que rompe con la alegría festiva. Es un ritual de sacrificio y equilibrio, una cosmovisión donde la comunidad se sostiene sobre los hombros del prójimo para tocar el cielo. Sin embargo, ese silencio se desintegra con la llegada de la Nit de Foc, Noche de Fuego. Aquí, la herencia de los piratas que asediaron estas costas cobra vida de forma metafórica. Los cañones de hierro que aún montan guardia en el baluarte, apuntando desafiantes al horizonte, parecen despertar cuando los correfocs
invaden las calles. Los demonios, envueltos en azufre y chispas, bailan bajo una lluvia de fuego que ilumina las fachadas modernistas. Es el recordatorio de un pasado de resistencia, donde la villa aprendió que para sobrevivir había que abrazar el fuego. En Sitges, el ron de los indianos se brinda en copas de cristal, pero siempre se acompaña con el relato de los pescadores y el calor de las bestias de fuego. Es una danza eterna entre la sofisticación del Nuevo Mundo y el misterio indomable del viejo Mediterráneo. Cuando el calendario alcanza octubre, Sitges decide romper el espejo de la realidad. La narrativa de la villa se vuelve deliberadamente surrealista. Es el tiempo del Festival Internacional de Cine Fantástico, el certamen más antiguo del mundo en su género, donde la ciudad deja de ser un destino costero para convertirse en una dimensión desconocida. Bajo la sombra de la iglesia barroca, el misterio ya no es histórico, sino cinematográfico. El momento más perturbador y fascinante ocurre durante la Sitges Zombie Walk. Miles de muertos vivientes, con maquillajes que desafían la mirada, arrastran los pies por las mismas baldosas donde los indianos paseaban antaño con sus levitas y sombreros de copa. Es una oda a la imaginación que solo una ciudad que ha visto nacer y morir imperios puede albergar con tal naturalidad. En Sitges, el horror es un arte, y la fantasía es el lenguaje común de sus habitantes. Pero si el cine es un sueño oscuro, el carnaval es una explosión de vida que incendia febrero. Es aquí donde el círculo de la historia se cierra de forma definitiva. En la Rúa de la Disbauça, el desenfreno, y la Rúa del Extermini, el adiós. El espíritu de Santiago de Cuba regresa con una fuerza electrizante. Las plumas, las lentejuelas y la música caribeña que inundan las calles no son solo una fiesta. Son el eco de las antiguas celebraciones de la isla que los emigrantes trajeron en su memoria. Entre el ritmo de la batucada y la sofisticación de los disfraces, se siente la herencia de los Bacardí y de tantos otros que fundieron la elegancia catalana con el alma festiva del Caribe. Es el momento en que Sitges recuerda que, aunque está en el Mediterráneo, su corazón late a ritmo de comparsa cubana. Para conocer, pero sobre todo, para disfrutar de esta historia, hay un ritual que ningún viajero debe pasar por alto. Hay que buscar una terraza estratégica en el baluarte, justo a los pies de la iglesia de San Bartolomé y Santa Tecla, donde los cañones de hierro aún vigilan el horizonte. Allí, bajo la luz dorada del atardecer, se pide un ron Bacardí con hielo. Mientras el cristal de la copa se empaña por el frío, hay que observar cómo el sol se pone tras las cúpulas barrocas, tiñendo el mar de un color ámbar que recuerda a la melaza. En ese preciso instante, el tiempo se detiene. En cada sorbo, la intriga de la emigración forzada, la fuerza bruta de los pescadores, el misticismo del cine y la alegría indomable del carnaval se funden en una sola experiencia sensorial. Es el sabor de una ambición que nació bajo tierra en una sitja, voló con las alas de un murciélago sobre el océano y regresó convertida en leyenda para financiar los sueños de una ciudad eterna. En Sitges, el ron
no es solo una bebida. Es la memoria líquida de un pueblo que se atrevió a conquistar el mundo para después, con toda esa belleza, volver a casa. Bajo el sol que broncea las fachadas modernistas, Sitges guarda un secreto que no se escribe en los libros de contabilidad de los indianos, sino en la arena. Su estatus como faro mundial de la libertad personal. Mientras en el resto de Europa el conservadurismo imperaba, Sitges ya era un refugio para aquellos que buscaban vivir sin máscaras. La geografía de la costa, con sus acantilados del Garraf, creando calas escondidas y protegidas, dio pie a la cultura del naturismo. Playas, como la Platja de l'Homme Mort o la Platja de las Balmins, son instituciones de la piel desnuda. Aquí, el acto de despojarse de la ropa no es solo una elección estética, es un retorno a la esencia que tanto fascinaba a los artistas modernistas. La comunión total con el mar y la roca, sin mediaciones. Esta apertura de mente convirtió a Sitges en la capital gay del Mediterráneo. Lo que comenzó como un refugio discreto para intelectuales y artistas LGTB, más en los años 30, floreció, tras la dictadura, en una explosión de color y orgullo. Hoy, la Sitges Gay Pride es considerada una de las mejores del mundo, no por su tamaño, sino por su alma. Es una fiesta donde la música caribeña que trajeron los indianos se mezcla con el pop más actual, y donde los desfiles de drag queens bajo el baluarte parecen una extensión lógica del surrealismo del cine y la fantasía del carnaval. En las playas gay-friendly, como la de la Bassa Rodona, se respira una atmósfera de respeto absoluto. Es aquí donde la cosmovisión de Sitges termina de definirse. Una ciudad que nació guardando grano bajo tierra, Sitges, que aprendió la ambición en Cuba, que rezó en iglesias barrocas y que finalmente encontró su madurez en la aceptación total del otro. Al final del día, cuando el sol se oculta tras la punta, la terraza del baluarte se llena de una mezcla imposible y hermosa. Verás al pescador de la cofradía compartiendo espacio con el turista que viene del Pride, y al cinéfilo disfrazado de zombi brindando con el descendiente de un indiano. En ese momento, levantas tu copa de ron Bacardí. Observas el logo del murciélago y comprendes que, al igual que ese animal que vive en las sombras, pero vuela en libertad, Sitges ha sabido navegar entre lo oculto y lo manifiesto. La intriga de sus túneles medievales, el lujo de sus palacios coloniales, el misterio de sus tradiciones de fuego y la desnudez de sus playas se funden en el mismo horizonte. Bebes. El ron es suave, dulce y tiene el regusto de una historia que empezó con un joven de 16 años y terminó construyendo un paraíso de libertad frente al mar. Sitges no es solo un punto en el mapa, es una barrica abierta donde el tiempo ha macerado lo mejor de dos orillas. Aquí, la piedra gótica del baluarte todavía guarda el eco de los barcos que partieron, pero su aire ya no es puramente catalán. Está impregnado de sangre cubana, de esa fuerza indomable que don Facundo Bacardí y miles de indianos inyectaron en las venas de esta villa.
El sabor de Sitges es en esencia el sabor de la caña de azúcar que viajó a contracorriente. Es una narrativa escrita con el sudor de quienes trabajaron los campos de Santiago y la visión de quienes regresaron para convertir el esfuerzo en arquitectura, arte y libertad. Cada palacio modernista, cada persiana de madera y cada palmera que se mece frente al mar es un monumento a esa conexión mística. El sudor de Cuba transformado en la elegancia de Sitges. Hoy, la brisa que recorre el paseo de la ribera trae consigo una invitación irresistible. Es una llamada a sumergirse en esta nueva aventura donde los sentidos mandan. Es el momento de caminar por sus calles, dejando que la historia de los pescadores te susurre al oído mientras el espíritu del carnaval y el orgullo de su gente te empujan a vivir sin complejos. Te invito a que te unas a nosotros en este rincón del mundo. Ven a disfrutar de la brisa del mar, que un día trajo de vuelta los sueños de los Bacardí. Ven a recorrer el canal, al contrario, ese flujo de historia que une el Caribe con el Garraf. Y hazlo como se debe hacer en Sitges, con el corazón abierto y una copa de ron en la mano. Que el hielo choque contra el cristal, que el murciélago proteja tu suerte y que el primer sorbo te revele el secreto. Que Sitges, al igual que el buen ron, solo mejora con el tiempo y sabe mucho mejor cuando se comparte en libertad. Salud, y nos vemos en el baluarte para el próximo brindis.